Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Gua heran amat ya, nyari kerjaan susah amat ya zaman sekarang. Udah nyari ke sono ke sini, masih aja kagak keterima gua. Kalau orang sipit, ngapa gampang amat ya nyari kerja? Kayak dimanja-manja gitu. Ya, bisa jadi pelicinnya kurang, Den. Kok pelicinnya, Lai? Maksudnya gimana sih? Ya iyalah, lu kan tahu kalau nyari kerjaan sekarang kudu pakai pelicin. Kalau kagak pakai pelicin, susah masuknya, Den. Gua aja dari dulu kagak kerja-kerja. Nggak pakai pelicin emang lo? Bukan gak pakai pelicin, tapi ijazah gua ijazah madrasah doang, Den. Kakak. Panas kagak diterima lo. Mana ada yang mau nerima ijazah madrasah? Tapi bener juga lu, Lai. Kerja sekarang emang pakai pelicin. Kalau mata-mata sipit baru dah kagak. Mata sipit siapa, Den? Udah tahu caranya lo. Kadang kalau gue pikir-pikir, gue nggak pemikir ya. Haiya, lo orang berdua kayak biji. Daripada lo orang berdua pelangap-pelongo, mending ikut oi kerja cari hepeng ha. Buset, ada bebelihong. Kerja apaan kok? Udah, caranya lo orang kerja sama oe. Lo orang jadi anak buah oe. Iya, kerjanya ngapain kok? Haiya, lo orang banyak tanya ha. Oe punya material di depan jalan, tapi oe kurang orang. Wah, boleh juga tuh, Lai. Boleh kok, boleh. Haiya, ya udah, nanti sore oe tunggu ya di material oe. Gue males, Den, kalau bosnya Cina. Lu aja ah, gue kagak. Lah, emang apa, Lai, kalau orang Cina? Udah kebanyakan orang Cina yang jadi bos, Den, di negara kita. Masa kita yang pribumi malah jadi budak terus berabad-abad? Iya juga sih. Tapi kan kita kudu kerja, Lai, biar punya duit. Bodoh ah, pokoknya gue agak mau. Gue mau fokus ternak ayam aja udah. Udah ah, gue mau mandiin ayam gue. Buset, main pergi aja. Gue pulang juga dah. Seorang warga menciptakan mesin penghasil bensin dan pertamax dan lain-lain melalui penyulingan limbah plastik. Buset, mantap juga ini aki-aki. Wah, lumayan ini kalau mesinnya dikembangin ya, Ing. Percuma, Wer, kalau dari atas kagak mau dukung mah. Lagian kan ada Pertamini. Masa mau dia ngembangin mesin yang nantinya malah bikin Pertamini bangkrut? Aduh, sayang banget ya. Padahal kalau dikembangin bagus itu buat pengganti minyak bumi. Ya gen, Wer, biar ambles ini bumi gara-gara disedotin mulu minyak ah. Nah, ini ada lagi nih. Bocah nemuin tenaga listrik melalui zat asam atau getah pohon. Wah, mantap ini bocah, Ing. Yelah, tetap aja, Wer. Kalau di sini masih ada PLM mah kagak bakalan jadi apa-apa tuh bocah. Ya juga sih. Udah ah, malas gua nonton berita. Disiarin doang, tetap aja kagak ada perubahan. Hari ini berita pembunuhan, besok ada lagi. Hari ini terjadi pembegalan, besok ada lagi aja beritanya. Ya namanya info, Wer. Berita kan cuma ngasih info ke kita doang. Yang seharusnya menanggulangi kasus tersebut mah pihak yang berwajib, Wer. Ya juga ya. Ngomong-ngomong, kau kemana ini? Tumben belum nongol tompelnya. Wah, pas bener lu ada di sini, Ing. Ing, lu mau kerja kagak? Lah, gua lu kagak cari nih. Lu mah banyak duit, Wer. Udah, caranya lu kagak bakalan mau. Kerja apa, Nuk? Kerja di material babelihong, Ing. Angkutin semen sama pasir. Yah, kerajinan ah. Lu aja sono ah. Lah, lu sombong banget, Ing. Emang lu punya duit, lagi nolak kerjaan. Kauk, lu dengerin ya. Kalau bayarannya sesuai sama capeknya mah, gue pasti kagak bakalan nolak, Uk. Ya ilah, namanya juga kerja tanpa ijazah, Ing. Orang yang berijazah pun kerjanya sama juga, kuli-kuli juga. Sama-sama capek, Uk. Mereka cuma manfaatin kita yang kagak punya ijazah doang. Ya mungkin mereka menganggap kita bego karena kagak sekolah. Wah, iya juga ya. Terus kita mau nganggur terus ini kalau begini. Nah itu yang gue pikirin. Dipikirin doang, tapi kagak ada solusinya dari dulu. Udah, Ing, kemudian lu mau aja. Daripada pelangap-pelongo lu berdua kauk. Yang ada gua mulu yang lu kibulin. Lu kan tahu, Wer, gua agak bisa kerja capek-capek, ntar gua sakit. Lu mau tanggung jawab? Buset, di mana-mana kerja capek, Ing. Tidur aja capek. Kalau pemikiran lu begitu terus, gimana mau kerja lu? Ingat, Ing, Tuhan menciptakan kita berpasang-pasangan, lelaki dan perempuan. Lah, apa hubungannya kerja sama pasangan? Lah, kalau lu kagak kerja, gimana mau berpasangan lu? Emang nikah kagak pakai duit? Kalau lu kagak kerja, gimana mau ngelamar anak orang lu? Iya juga ya. Tapi kalau laki sama laki gimana, Wer? Itu mah namanya berbatang-batangan, Uk. Kagak. Ya udah, Uk, gue mau kerja di material ya. Kali aja gue bisa nabung dikit-dikit, terus kawin dia, beli rumah dia, beli mobil dia, punya anak dah gue. Nah, begitu dong, kan gue jadi aman. Aman ngapa lu? Ya, gue aman lah. Kalau lu kerja kan berarti lu punya duit. Otomatis lu gak nipu gue lagi dah. Kek. Dasar bibir moa. Tetep lah, gue minjem dulu cepet buat ongkos ini. Kan kerja kagak langsung gajian, Wer. Gue juga minjem cepet, Wer, buat ongkos. Buset, ngapa jadi gue juga? Lu mau gue kerja kagak nih? Kalau kagak mau, ya udah ya, siap-siap aja lu gue tipu mulu. Dah, kena ada gua jebakan Batman. Ya udah, kagak ngapa-ngapa deh nih. 200 buat lu. Yang penting kerja yang bener lu ya. Emang lu doang, Wer, sahabat bagaian gue pancong. Iya, Ing, kita emang sangat membutuhkan sosok seorang doer di saat kita lagi butuh duit. Wah, Buset, dasar tompel elektrik. Udah buruan sono ke material, ntar keburu ada orang lain yang ngambil tuh kerjaan. Oke, siap. Markipo, mari kita depo. Salah, Markimon, mari kita kemon. Dasar. Mudah-mudahan aja tuh bocah berdua sadar. Selama dia belum sadar, gue bakalan selalu ada di samping dia buat nyadarin dia berdua. Permisi, Koliong. Oh, elu. Ada apaan lu kemali? Ini kok, saya sama teman saya mau dah kerja di sini. Nah, gitu dong. Jadi anak muda jangan males. Kalau mau punya duit ya kerja. Biarpun gaji kecil, yang penting tetap pulang. Haya. Oe ngomong apa, ha? Ya udah kok, gimana cara kerjanya? Sebentar. Mung, Amung. Iya kok. Nih ada karyawan baru, ha? Lu ajalin ya cara kerja di sini. Siap kok. Ayo ikut. Nih, ntar lu isi tuh pasir pakai skop ke mobil sampai penuh. Siap, Bang. Bang, gue mau nanya nih, kalau kerja di sini dapat makan apa kagak, Bang? Lu belum kerja udah nanyain makan. Buset ya, marah amat, Bang. Gua kan nanya doang. Lu nanya tapi muka lu ngeledek. Dia mah emang mukanya begitu, Bang, aneh. Wah, kakak. Udah lu jangan tawa. Tawa lu kagak enak didengar. Udah cepetan kerjain. Oke, siap. Buset deh, Ing. Ternyata capek juga ya. Iya, Uk. Baru kerja setengah jam, badan gua udah kayak ditibanin gajah. Sama, Ing. Pinggang gua aja pada bengkok ini tulangnya. Lu kerja jangan ngomong mulu lu. Kagak selesai-selesai kerjaan kalau lu ngomong mulu. Kayak ibu-ibu lagi gosip lo. Iyalah dulu, Bang, ngaso dulu bentaran. Bantuin apa, Bang? Biar cepat. Dari tadi lu ngeliatin doang, kagak mau bantuin. Gue sebagai senior di sini. Lu sebagai junior harus nurut sama gua. Paham dah lu? Lah, kita kan sama-sama kerja, Bang. Mau orang lama kek, orang biar kek, sama aja kuli-kuli juga. Jangan mentang-mentang lu orang lama di sini, jadi seenak jidat lu aja nyuruh-nyuruh kita. Asal lu tahu ya, di mana-mana tuh kerja kalau junior harus patuh sama senior. Pacul karatan. Lu kira ini material punya babe moyang lu? Lah, lu berani sama gua? Belum tahu siapa gua lu. Lu kira gua takut? Selagi lu masih berbentuk manusia, gua ketakut. Udah, Ing, jangan diladenin. Kagak terima gua, Uk. Orang begini kudu kita kasih mata pelajaran, Uk. Lu kira gua anak SD dikasih mata pelajaran? Haiya, ada apa ini libut-libut? Oh, sampai pengang dengernya. Ini kok, anak baru kagak mau kerja. Masa dari tadi saya kerja sendirian kok? Dia cuma ngeliatin doang berdua. Buset deh, Ing, dia membalikan fakta di balik tunda. Biang, kalau kerja tuh nyari duit, jangan nyari muka lu. Lu orang berdua, lu kan gue bayar buat kerja. Kalau lu nggak mau kerja ya mending lu pulang sono. Bikin masalah aja lu orang berdua. Ayo kita pulang. Di sini bukan tempat kita. Soalnya kita kerja nyari duit bukan nyari muka. Ayo, Ing. Awas lu, gue tandain muka lu. Emang gua ayam negeri lagi lu tandain. Amung dilawan. Kagak rela gua gaji gua dibagi 3. Dia tuh orang kalau bukan di tempat kerja mah udah gue bikin 9 bagian kali itu bocah. Iya, Ing, kesel banget gua. Mentang-mentang dia orang lama, seenaknya aja menindas orang baru. Bukan di material doang, Uk. Di perusahaan-perusahaan besar juga begitu. Kerja pada nyari muka, bukan nyari duit. Lah, emang Ing, baru tahu gua. Sadis juga ya dunia pekerjaan. Masih banyak yang lebih sadis lagi, Uk. Harusnya mah orang lama mendidik orang yang baru, biar orang baru cepat bisa terus nyaman sama kerjaannya. Ini mah orang baru diomel-omelin, dibentak-bentak, udah gitu dijelek-jelekin lagi di depan bos besar. Selama yang di atas kerjanya masih nyari muka, kagak bakal ada yang bener sampai ke bawah. Kayak tradisi turun-menurun ya, Ing. Iya, Uk. Semua itu karena sifat serakah manusia. Ngomong-ngomong, lu ada duit itu, Ing, buat beli rokok sama kopi? Udah pesan aja, ntar gue yang bayar. Oke, siap. Po, kopi po 2 sama rokok Gudang Garam Merah sebungkus. Bayarnya utang apa besok nih? Bayar sekarang lah, Po. Hari ini gak ada utang-utangan. Bagus kalau begitu mah. Yaudah, kopi akan segera disajikan. Kalau kena kopi kan segar pemikiran. Udah, Ing, bayar. Habis itu kita balik ayo. Tenang aja, Uk. Lah, duit gue mana nih ya? Gue baru inget, Uk. Duit gue ketinggalan di rumah, Uk. Ya, terus gimana ini? Lu tungguin dulu di sini ya. Gue ambil duit dulu di rumah. Jangan lama-lama lu, Ing. 5 menit doang paling. Yaudah, cepetan sono. Padahal mah gue agak punya duit. Rasain dah lu tuh, Uk. Disedot tempo Marni. Buset dah toh, Ing, kagak balik-balik. Yah, dialah, karena ini gue dikerjain sama dia. Bisa-bisa disedot gue ini sama Pomarni. Gue kabur juga, ah. Kabur. Lah, bocah pada kemana ini? Udah pada hilang aja, bagaikan ditelan bumi. Malahan kopi sama rokok belum dibayar lagi. Bangkrut deh gue, warung gue kalau begini mulu. Toh, Ing, Kauk, di mana lu? Jangan kabur lu ya. Awas lu kalau kesini lagi, gue concotin batang.